Dalan kami maju ngelawan ari bo turang. Tading i jenda si turang besan, turang la megogo. Rajin ku juma si muat nakan ari bo turang. O turang la megogo. Kai nindu ari turang? Uga si bahan arihta, arih-arihta tetap ersada ari o turang. Arih-arihta tetap ersada ari o turang. Akhirna lawes kena ku medan perang, turang la megogo. Tetap ukur ula melantar ari o turang. Akhirna ue dina pagi pengindo, turang la megogo. Sampangna pagi si malem ukur ari o turang. O turang la megogo. Kai nindu ari turang? Si bahan arihta. Arih-arihta tetap ersada ari o turang. Arih-arihta tetap ersada ari o turang. Bagi teman-teman yang sudah selesai presensi, baik panitia maupun peserta, sudah boleh mengisi tempat duduk seminar kita di bagian depan terlebih dahulu. Bagi teman-teman yang di belakang yang sudah selesai tugasnya, boleh langsung mengambil tempat duduk di depan panggung. Dan kita mengisi tempat di depan terlebih dahulu untuk mengantisipasi dari teman-teman kita yang belakangan datang. Acara seminar kita akan dimulai sebentar lagi, yang diawali dengan ibadah singkat yang dibawakan oleh Pendeta Kristaloni beru Sinulingga. Condition. Menutrisi rambut agar lima kali lebih kuat dan hitam berkilau. Beli sekarang. Cari air minum di Goma. Pasti ada. Bisa. Untuk Nande Aron dan Bapak Aron boleh duduk di depan ini, kursi biru di belakang ini. Untuk semua Nande Aron beserta Aron dan Bapak Aron, jangan di belakang. Kukuri perbahanenndu si mbelin ndube man bangku, o Tuhan. Kote tu kiniteken perbahan kerina sura-sura doni. Erdilo kam sekali nari, petetap ukurku guna ngelai. Enda aku, o Tuhan, lanai bo kam kutogang, sura-surandu ateku kupedalan. Enda aku. Seminar kita akan sebentar lagi dimulai, diawali dengan ibadah. Bagi panitia yang tidak memiliki tugas sebagai user di depan maupun sebagai HS, diharapkan untuk masuk ke dalam dan duduk di tempat kita dan mengisi di bangku depan terlebih dahulu. Sabar kam, Bapa, Tuhan me si njagai kam dua. Keleng atena man anakndu e, berkat aku ndai perpulungen. Ulan meder, kusik-kusik jelma si nterem, Tuhan si mbere man bangku kengasupen. Matawari pagi jadi arapenku nandangi keleng. Kita sebagai orang Karo boleh bertambah, semakin hari kita boleh dekat dengan Tuhan. Seminar Budaya 2023, erpaguhna kiniteken. Arah enda lebe. Seminar Budaya 2023. Oke. Sekali nari. Seminar Budaya 2023. Ih, lemas denga si arah belakang. Si arah enda enggo cantik-cantik kok, enda enggo mane. Si sapa lebe sekali. Seminar 2023. Sekali enggo meladat kena cokong-cokong ena. Enggo semangat kena. Oke, kita akan segera memasuki ibadah singkat kita pada hari ini. Kepada Pendeta Krisnaloni Beru Sinulingga, waktu dan tempat kami persilahkan. Ya, shalom man banta kerina. Sope sibenaken acaranta, mari sipuji Tuhan bas kitab ende-endenta 399. Adi banci ras kita tedis kerina. dilaki. Bersadalah. Bage kita kerina kita ngendekenca la erngadi-ngadi. Erngadi-ngadi, kupuji Kam Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah, pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan, rasa lalap si peteluken si diberu saja. Mari surak puji Tuhan, alu ukur ras tendinta, sabap Kam mehuli kap, o Dibata. Ulahindu aku i bas kiniseran doni enda. Kupuji Tuhan, haleluya. La erngadi-ngadi siendeken ras-ras. Luar biasa. Bas kerina dampar kegeluhen. Pusuhku i bas Kam, terpuji Tuhan rasa lalap. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si erkuasa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si dem keleng ate, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap engkawali kam katawari paksa pe. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Pujilah Tuhan, o tendingku. Tendiku la ukurku, pujilah gelarNa si badia. Mari sipuji ka Tuhan bas Kitab Ende-endenta 260 ayat 1 ras 3. Jemaat perpulungen kundul kam. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. Ketika Tuhan beriken wari si mehuli, wari si cerah, pediatlah kerina kami, hati ras pikiren kami, banci ersurak-surak ngataken bujur man bandu. Pediatlah kami banci ngataken bujur man Tuhan i bas hal-hal si kitik. Alu bage Tuhan, ras ajar-ajarNa iundang. Markus 7 ayat 9. Tole pe ikataken Yesus, "Tuhu beluh kam nulak undang-undang Dibata, gelah ngergaken adat kebiasaanndu." Syalom mejuah-juah man banta kerina. Sengaja buat kami lagu 260 ndai. Kusungkun kam anak-anak kami Permata. Piga kata je si la ietehndu bahasa Karona? Kerina kata ietehndu bahasa Karona? Pertibi, ya. Kalau kerangen mungkin masih bisa lah. Tangarlah min kita jelma. Melasang, ola melasang, ola meturdaksa. Iya. Merampek, meturba, kalimbubu, ulu emas, si mora-mora nina, "Enggo melimber kal takalku e ngugurisa," dah kam kari. Kai kin maksud ni kerina ni teko? Enggo kakapndu la sieteh budayana, bahasana pe la sieteh. Ertutur pe la neka sieteh. Banci nge kam terpikirkenta 10 tahun lagi ke mana orang Karo? 20 tahun lagi ke mana orang Karo? Nggak tahu lagi dia bahasa Karo, nina. La nietehna bahasa Karo, la nietehna ertutur, la nietehna budayana. Aku pe kap ndunggung mulai erlajar, lalap ngikut kerja-kerja, lalap erlajar. Apalagi kakapndu mulai kita merantau, mulai sekolah merantau. La pernah ndai kerja-kerja. Tapi menarik, Yesus ketika nandina Maria ngikut kerja-kerja, ia pe iundang ikut ku bas. Anak kami Permata, kalau mama kita ngikut pesta, ada nggak kita hadir? Ada. Jangan-jangan kita bilang, "Si lang-lang sajalah dahin nandi-nandi ras bapa-bapa e. Dari pagi sampai malam ngomongnya itu aja," begitu. Lalap cakapna. Enggo kam mbah belas, belo selambar pe ka. Nganting manuk, kalau dulu nganting manuk ganti lagi harinya. Ka, kerja pe ka, lalap ulih-ulihi saja, saja lalap. Lalap kep nelati pe teta me bage. Kadang-kadang kita yang muda mengatakan, "Aduh, banyak kali waktu yang habis hanya bicarakan soal budaya." Tapi mari sipikirken, adi lanai pagi lit si ngantusi budaya enda, kita jadi kalak kai? Kalak Jawa? Lit ka merganta? Lit ka beberenta? Apa bage? Menarik ya. Adina jumpa kita ras temanta Batak Toba. Mis, si ndia ho? Molo nina minder. Mis tebingung kerina. Adi kita, janari kam ende, Dek. Apanya dibilang abang itu ya, gitu. Ya, jadi kekelengen ni Dibata, kita melihat sikap Yesus terhadap budaya. La tadingkenna budaya, e sada. Amin pe terdauhen kita akan melihat sikap yang kedua. La tadingkenna budaya, tapi ia ikut bas. Ya, aku pakai bahasa Karo je. Ikut ia bas, terjun ia, adi la tehndu kari bahasaku e ngata kal. Terjun ia, ikut ia bas. E maka ise ngelestariken budaya? Kita si nguda. Kam ras aku. E maka ikut kita ku bas. Ise ngatakensa budaya Karo la cantik, sangat cantik. Nen kerina si ertudung e. Uga pa pe bentuk ayona, alu tudung e kerina jadi mejile, la kam tek. Lit bentuk ayota segitiga, tapi dengan tudung cantik bana. Lit ayonta bulat, alu tudung cantik bana. Lit ayonta mbelang, alu tudung cantik bana. Bahkan luar biasa. Luar biasa. Apai dage kita Moria adi enggo ertudung mejin siakap banta? La lit. Itu kan luar biasa budaya mbarenda ngukuri uga maka banci ralo ras kerina bentuk wajah. Berarti budaya Karo itu lebih indah dari budaya yang lain. Amin. Ya. Budaya Karo lebih indah dari budaya yang lain. I je ka kita ajari sopan santun. Kalak Karo ajari sopan santun. E makana adina kam pe misalna, ih, mejuah-juah, mejuah-juah, si lang-lang me akapndu e. Erkai maka salami kerina jelma enda dede ate. Ajari kita sopan santun. Indah. Budaya Karo sangat unik, sangat indah. Ise kapndu lit budayana landek bage, la lit. Budaya tenca. Kalak bage-bage me bage. Bage-bage. Adi lang bage-bage. Kita bagenda. Indah. Ngatakensa bahwa mari kita sama seperti Yesus tadi. Jangan dulu pikirkan, "Ah, budaya itu kuno kali, budaya la modern, buat kami ketinggalan zaman." Masuk dulu. Ikuti lebe. Aja belajar saja di situ. Sampai kita memahami budaya itu dan mencintai budaya itu. Tetapi kekelengen ni Dibata, si peduaken sikap si idah ndai rikutken Markus 7 ayat 9. Si nina ndai jenda bahwa tole pe kataken Yesus, "Tuhu tulak kam undang-undang Dibata gelah ngergaken adat kebiasaanndu." Lit ka si nikatakenna jenda banci terjun kam, belajar mencintai, tapi ola ka erkiteken adat istiadatndu tadingkenndu Dibata. Ola erkiteken adat istiadatndu tadingkenndu Dibata. Kekelengen ni Dibata, benar. Budaya ini adalah si memang iberiken Dibata nandangi kita. Tetapi ketika manusia sudah jatuh ke dalam dosa, erbahanca adi la iterangi kata Dibata dirinta ras budaya e, banci ka ngerbahanca kita papak. Ya, banci ngerbahanca kita papak. E maka, si nipindokenna i jenda, segelah min kita sebagai kalak Kristen, banci min kita tetap nggeluh i bas budaya si nibereken man banta, tapi iterangi Kata Dibata. Iterangi Kata Dibata. Ola erkiteken adat istiadatndu itulakndu kerna aturen-aturen Dibata. Adina bas kuta da kam, lit denga kalak, kai gelarna kin istilahna ndai, cawir bulung. Jenda mungkin lanai lit me, lit cawir bulung. Ula ban cawir bulung ningen bas kuta. Ih, ola bage nindu pandita. Harus tambat tendina, adi la tambat tendina, banci kari lawes sekalak nina. Ola erkiteken adat istiadatndu tadingkenndu Dibata. Tapi masuk kita ku bas budaya e, mari sieteh. Terangi budaya Karo alu Kata Dibata. Jadi kekelengen ni Dibata, istimewa sekali kalian. Kenapa? Karena adi anak-anak nari enggo ajari nande bapata kita kerna Kata Dibata, ini sudah kuat. Setelah dewasa, kita belajar tentang budaya. Jadi di dalam diri kita ini sudah ada firman Allah. Ketika kita dibawa ke dalam budaya, firman Allah yang akan menerangi budaya kita. E maka jadi me gadis Karo, tapi gadis Karo kalak Kristen. Jadi me pemuda Karo, pemuda Karo kalak Kristen. Artina bas diri e lit kalak Karo, tapi bas diri e didasari oleh firman Tuhan. E si pemena, si peduaken adalah uga budayanta e banci tetap sibabek ku bas terang Injil Kristus. Kristus e si bahan pondasina. Jadi man banta pe misalna orang tua, amin pe kita misalna kalimbubu, lit ka anak beru, tapi erpalasken Kristus, kan bukan mesti lagi kita menjadi orang yang harus kali misalna, ihamati kel adi lang la nikasipuranken anak berunta e. Tapi dasarna adalah kasih dari Kristus. Budaya kita ngatakensa bahwa lit kalimbubu, lit anak beru, lit sukut. Tapi si ngerakut e kerina adalah Kristus Yesus. Si erbahanca budaya kita, budaya Karo, sudah indah dan sungguh sangat baik. Sebab siterangi alu Kata Dibata. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, i bas katandu si banci dengkehken kami. Amin gia terus nge kami erlajar, sebagai kami kalak Karo i bas budaya kami, budaya Karo. Erlajar ka kami kerna katandu, segelah terang katandu e nerangi diri kami, si erbahanca banci terangi kami ka budaya kami, budaya Karo. Erbahanca reh dekahna, reh ulina me diri kami ras budaya kami, erbahanca budaya kami e pe baba berkat man kerina kalak Karo, terlebih-lebih man kami pe i Yogyakarta enda. Sampati kami, Tuhan, terlebih anak-anak kami si nguda, guna semakin terus mengenal budaya kami dan mencintai, melihat keunikan, keindahan di dalam budaya kami, budaya Karo. Enda me kami, Bapa, reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen radu ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken ku keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkuna reh kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Mari sipuji ka Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 257 ayat 1 ras peduaken. Ertoto kita bas doa syafaat, ertoto kita. Enda me kami kerinana, Tuhan. Ersada ukur kami i bas paksa enda. Reh ngadap man bandu mindo perkuah atendu. Nandangi acara seminar budaya ras GGA si nilakoken kami bas wari enda. Si nilakoken kerina anak-anak kami si nguda. Radu ras kami mindo perkuah ate Tuhan. Pasu-pasundu acara enda, Tuhan. Gelah jadi berkat man kerina kami kalak Karo. Terlebih man kerina anak-anak kami si nguda. Biarlah Tuhan, alu acara enda kerina anak-anak kami si nguda bage pe kami semakin mengenal budaya kami, budaya Karo. E maka nandangi kekelengenndu serayandu, mama kami Pertua Emeritus Bapa Roy Tarigan, si jadi pembicara, pasu-pasundu ia atas kerina persikapenna. Berekenndu gegeh kengasupen man bana, Tuhan. Berekenndu kuasa man bana, guna banci mbabai seminar enda untuk bisa menjelaskan akan budaya kami, budaya Karo. Nandangi anakndu si jadi moderator, pe endesken kami geluhna ku bas tanNdu. Pengasup ia, Tuhan, lako mbabai acara seminar enda. Bage ka pe Bapa man kerina rangkaian acara, i bas seminar rikut pe kari i bas gendang-gendang Guru Aron. Desken kami kerina ku bas tanNdu kerina anak-anak kami si muat bagin, baik remaja, permata, bage ka pe tamu undangen kami perkolong-kolong ras si debanna. Pasu-pasuNdu kerina persikapenna, Tuhan. Kami berserah dalam tangan Tuhan, dan kami bersama-sama memohon pertolongan Allah. Segelah Kamlah si erkuasa. Iya. Terpuji Tuhan atas firman Tuhan dari ibadah singkat si ipeseh Pendeta Kristaloni bas wari si sendah. Tuhan memberkati firman-Nya, Pendeta, semakin diberkati pelayanannya, diberi kesehatan keluarga dan juga ke depannya. Oke, teman-teman sekalian, kita sudah memasuki ibadah kita dan sekarang saatnya kita akan memasuki ke dalam acara seminar kita. Sebelum itu, kami ingatkan kembali bagi teman-teman yang belum mengisi presensi di depan, harap isi supaya kita bisa mendapat lucky draw juga dan sebagai ada nanti hadiah banyak yang disediakan panitia bagi kita. Sekaligus kita mau masuk ke jargon lagi sebelum kita masuk ke ibadah kita, kepada materi kita hari ini. Seminar Budaya 2023. Oke, de balik dengan de dengar orang tuata ras teman-temanta. Bagenda, adi ningku kari Seminar Budaya 2023, nindu kerina kari jawabsa erpaguhna kinitakenku. Oke, sekali nari. Seminar Budaya 2023, erpaguhna kinitakenku. Oke, tidak menunggu lama lagi, kita langsung memanggil moderator kita di acara Seminar Budaya Permata 2023 ini. Kami panggilkan kepada Kak Yesika Sion Beru Ginting. Beri tepuk tangan yang meriah. Shalom. Ih, lemas. Kenapa lemas? Belum makan? Nanti makan kita ya. Kusapa dulu sebelah sini ya. Shalom. Masih kayak dua orang. Sekali lagi. Shalom. Oke. Oke, sebelah sini ya. Shalom. Sekali lagi. Dah cantik-cantik kayak gini masa lemas. Shalom. Oke, mantap. Sekali lagi ya, kita kusapa semuanya. Shalom. Oke, terima kasih untuk partisipasinya teman-teman semuanya untuk datang menghadiri seminar budaya kita hari ini. Khususnya juga kami berterima kasih kepada orang tua kami yang sudah datang menghadiri acara kita hari ini. Pertama-tama aku pertandaken diri dulu. Mohon maaf kalau aku nggak bisa bahasa Karo gitu. Orang Karo tapi nggak bisa bahasa Karo. Sebenarnya agak miris, tapi nggak apa-apa. Nanti kita belajar semuanya ya. Perkenalkan, namaku Yesika Sion Karista Beru Ginting. Aku asal kita dari Kabanjahe, tepatnya di Simpang Enam. Ada yang anak Kabanjahe di sini? Oke, lumayan banyak ya. Berarti seharusnya banyak yang tahu tentang tutur ini. Aku mau tanya dulu, karena mengingat kita seminar budaya. Jadi mau kutanya dulu satu orang, siapa yang berani? Tolong, apa, jelaskan secara singkat tentang tutur. Ada yang tahu? Ada yang berani? Untuk anak KKR atau untuk teman-teman, ada yang berani? Nggak ada? Kalau nggak ada, nggak apa-apa. Nanti kan dijelaskan oleh pembicara kita hari ini. Oke, jadi sebelum kita memulai seminar kita hari ini, aku juga mau memperkenalkan pembicara kita hari ini adalah ada Bapak kita, Pertua Emeritus Irama Tarigan Sibero. Untuk kesempatannya, Pak, hari ini kita mau seminar budaya. Alu mehamat, kami undang untuk memulai acara kita hari ini. Oke, terima kasih panitia. Sebelumnya, karena aku tadi masih memperkenalkan pembicara kita secara singkat, kita minta untuk pembicara kita memperkenalkan diri terlebih dahulu ya. Kepada pembicara kami, kami persilahkan. Gugup aku bandu pe. Mejuah-juah man banta kerina. Banci radu ras kita pulung i bas ingan enda guna mengikuti seminar. Jadi mungkin melala tah lit denga si la nandai, kuperkenalken lebe man bangku. Aku gelarku Irama Tarigan, merga bere-bere Ginting, kempu Purba. Nande tengah jabu Nora, gelarna Berlianta Beru Sinuraya, bere-bere Milala, asal kuta Singgamanik. Anak ipupus si tengah jabu enggo ipelimiken Tuhan telu kalak. Dua dilaki, sada diberu. Jadi, enam keluarga di tengah-tengah jabu kami. Jadi, sekali enda kita ngerana ninta ndai masalah budaya. Maka mungkin kari ntah kurang akapndu pasna, radu ras ka pagi kita mpelajarisa. Asa kengasupen kami, iutaraken kami i bas kesempatan enda. Bagian perkenalan lebe bas kami nari, bujur. Bujur, Bapak kami. Untuk memulai seminar kita, mungkin aku ada bertanya sedikit ya, Pak, untuk memanaskan suasana supaya teman-teman juga nggak ngantuk-ngantuk gitu ya, Pak, ya. Jadi mau bertanya sedikit terkait bagaimana tanggapan Bapak dengan anak zaman sekarang yang sangat kurang akan pengetahuannya tentang budaya Karo, contohnya ertutur gitu, Pak. Jadi yang bisa saya lihat, terlebih-lebih kan kita berada di lingkungan gereja GBKP. Memang kalau dilihat sepintas saja, dalam zaman milenial ini, banyak pemuda-pemudi kita sudah kurang antusias terhadap budaya. Pernah ka nge ibegi kami mela ka ia ercakap Karo. Tapi logatnya berbicara tetap logat Karo. Nah, jadi maksud kita, jangan kita malu adat kita, bahasa kita. Bahasa kita inilah bahasa yang paling baik menurut saya. Budaya kita, budaya yang baik. Karena kita itu punya kekerabatan yang baik. Kalau kita mau mempelajarinya, memang enak. Tapi kalau kita hanya sepintas lalu, ah, kai ke budaya Karo, babagah ngenca je lalap. Ya, memang begitu dia, itulah. Dari nenek moyang kita memang sudah begitu. Tapi kalau kita mau melihat ke dalam, sungguh indah budaya Karo itu. Coba kita pelajari dari seni-seninya. Banyak sekali. Nah, inilah budaya. Cara bertutur, kurasa di tempat lain nggak begitu. Kita kalau belum saling mengenal, bertutur, sisungkun-sungkunan. Labo asal ia lain merga, nggo impal, belum tentu. Lain merga beru erturang pe banci. Bagem ia maka lit perlu ertutur bas kalak Karo. Jadi bagem kira-kira kuakap si penting kal kita bisa mengetahui budaya itu, mau mempelajarinya dan mau melakukannya. Em kuakap si penting. Bujur, Pak, atas jawabanndu. Karena hari ini kita memulai seminar kita ini, maka langsung aja kita mulai ya, Pak, ya. Supaya semakin dalam pengetahuan yang kita dapatkan dari hari ini. Oke, Pak, kami persilakan. Oke, makasih. Jadi, ya, imulai kami mungkin enda kubacaken saja, sebab adi la keri kubacaken, aku pe la ka kuinget nari ban buena. Gundari manusia Karo dan manusia Kristen. Kita ini manusia Karo, manusia Kristen. Apai nge leben kita jadi kalak Karo ntah kalak Kristen? Enggo pertanyaan. Si apai nge identitasta enda si lebih penting? Apakah manusia Karo atau manusia Kristen? Je banci siukurken mendalam bas dirinta. Jagena, bas berikutna, banci nge identitas kekaronku mpegegehi kinitekenku. Banci nge identitas kekaronku mempegegehi kinitekenku, ntah sebalikna. Kekristenenku mpegegehi kekaronku. Nah, si apai kita? Banci siukurken sendiri-sendiri bas geluhta, yang mana yang paling tepat bagiku. Jagena, ini silanjutken kaya kunya. Dilahirkan sebagai orang dengan identitas kesukuan Karo yang kemudian diarahkan untuk memeluk agama Kristen. Diarahkan. Dalam konteks GBKP tentu manusia Karo itu diarahkan untuk memeluk agama Kristen dan menjadi orang Karo Kristen. Jadi dia punya keyakinan. Mungkin pada zaman dulu orang masih belum bisa mengikuti karena tidak ada keterpanggilan. Tapi yang paling banyak masuk ke agama Kristen atau memeluk agama tertentu setelah terjadinya PKI. Je mbiar kita la ragama. Maka terpaksa rame-rame berbondong-bondong mencari memeluk agama tertentu. Manusia Karo dengan kepercayaan tradisional. Sebelum kehadiran agama-agama besar seperti Kristen, Islam di Tanah Karo, masyarakat suku Karo terlebih dahulu memiliki kepercayaan sendiri yang dikenal dengan kiniteken si pemena atau perbegu. Perbegu ini sebuah bentuk kepercayaan terhadap roh-roh nenek moyang, leluhur, serta kepada kekuatan gaib yang ditemui orang Karo, ada dari benda-benda, ada mungkin pohon besar. Jadi ada satu kepercayaan bagi mereka bahwa di situlah ada kekuatan. Jadi pada saat itu mereka meminta bantuan pertolongan ke pohon-pohon yang besar yang dianggap dikeramatkan di daerah tertentu. Adi gundari lanai bo lit, sebab pohon nda pe enggo keri-kerina, enggo itabahi. Pada dasarnya perbegu sebagai sebuah kepercayaan tidak membedakan kategori-kategori seperti agama, magic, adat, budaya, kepercayaan, dan upacara. Perbegu juga tidak memiliki kelengkapan layaknya agama seperti Kristen, Islam. Kelengkapan yang dimaksudkan di sini adalah kita kalau Kristen, kita punya kitab suci. Begitu juga agama-agama yang lain punya kitab-kitab yang perlu diikuti oleh mereka. Orang Karo juga percaya bahwa ada satu kekuatan yang luar biasa, tidak dapat dijangkau oleh manusia. Kekuatan luar biasa yang tidak dapat dijangkau oleh manusia ini yang disebut dengan Dibata si Mada Tinuang atau Tuhan Maha Pencipta. Dibata Kaci-kaci, yakni Tuhan yang tersenden atau tidak kelihatan. Oleh sebab itulah, di dalam berbagai ritual, lazimnya para guru akan mengucapkan doa-doa yang berbunyi, "Nusurlah Kam, o Dibata si di datas, nangkihlah Kam, o Dibata si teruh, kundul Kam, Dibata si tengah." Begitulah seterusnya doa-doa yang bukan doa orang Kristen. Namun demikian, dalam kehidupan suku Karo, kepercayaan terhadap roh-roh leluhur dan kepada benda-benda yang dianggap memiliki kekuatan dan merupakan perwujudan dari kehadiran Dibata atau Tuhan itu tetap bertahan. Tuhan yang tunggal itu tetap dipercaya, namun di samping itu juga pesuruh Tuhan atau Dibata dapat dijumpai oleh manusia. Pesuruh Tuhan tersebut bertugas untuk menolong, menjaga, mengawasi, memberkati, mengobati, begitu juga bisa menghukum manusia. Jadi pesuruh Tuhan itu juga ada, bisa dikatakan ini buah huta-huta. Buah huta-huta ini merupakan sebuah pohon yang besar dari jenis pohon nabar atau sejenis pohon beringin yang di dalam bahasa Karo disebut batang buah yang terletak di tengah-tengah desa. Pohon ini biasanya tumbuh dengan sendirinya atau ditanam untuk dijadikan sebagai tempat memberikan persembahan lewat upacara khusus. Silan adalah sebuah tempat, misalnya sungai, hutan, atau bahkan gunung yang dianggap gaib yang tinggal atau bertempat tinggal pada tempat tersebut. Oleh karena itu, orang-orang yang pergi ke tempat tersebut harus menjaga kesopanan. Tidak boleh berbicara kotor, menebang pohon sembarangan, membunuh binatang yang ada di situ. Sebab mereka mendapatkan hukuman seperti mungkin kena penyakit atau yang lain-lain kalau kita melanggar tata acara yang dikeramatkan di tempat itu. Seperti di daerah kami, ada di daerah Nodi. Nodi itu sebelah selatan, sebelah timur kampung kami, Lau Baleng. Tempat itu memang dikeramatkan. Ada sebuah tempat tidak boleh orang sembarangan mengucapkan kata-kata kotor. Tapi sungguh terjadi, kalau kita bilang itu tahyul, terjadi. Ada yang mengucapkan kata kotor, dia tidak tahu jalan pulang. Ada yang membuang hajat di tempat itu yang dikeramatkan. Mereka bisa duduk sampai malam, tidak bisa keluar dari tempat itu. Itulah akibat yang mereka lakukan kalau melanggar aturan yang ada. Ada moyang yang menjadi pelindung bagi masyarakat. Wujudnya dapat berupa serumpun bambu besar yang dipercaya dapat melindungi malapetaka di desa itu sendiri. Pada awalnya, mungkin sekarang juga kita masih mendengar atau mungkin masih memikirkan apa yang dikatakan begu. Begu biasanya identik dengan orang yang sudah meninggal. Roh orang yang sudah meninggal gitu. Orang yang sudah meninggal dipercaya masih dapat terus berhubungan dengan manusia atau keluarganya lewat rohnya. Begu dalam kepercayaan orang Karo dapat berperan secara positif, yakni menjadi pelindung, namun juga dapat membawa pengaruh negatif karena mengganggu kehidupan manusia yang masih hidup. Tidak semua begu dapat berperan menjadi pelindung. Begu yang dapat berperan menjadi pelindung disebut begu jabu, penjaga keluarga. Oleh karena itu, orang Karo percaya bahwa kepada begu harus diberikan penghormatan melalui upacara. Ada sesembahen em jaman senai. Seorang yang telah meninggal dapat disebut begu jabu, juga tergantung dari cara meninggal, yaitu sebagai berikut. Bayi yang meninggal dalam kandungan disebut begu Batara Guru. Bayi yang meninggal sebelum tumbuh giginya disebut begu bicara. Mate sada wari meninggal secara mendadak, mungkin dibunuh atau kecelakaan, begu yang mate sada wari disebut juga sebagai begu perkakuan yang dipercaya dapat menjaga keluarga dari berbagai ancaman. Jadi manusia Karo dan orang nggeluhnya mehamat man kalimbubu. Mediate ersenina, metami man anak beru. Itulah semboyan yang paling kita hormati di dalam tata peradaban orang Karo. Menariknya, konsep kepercayaan orang Karo terhadap Dibata atau Allah sekaligus bersikap abstrak dan konkret. Dibata sekaligus transenden dan imanen. Wujud Dibata yang imanen itu dijawantahkan dalam diri kalimbubu. Kalimbubu itu ayah atau saudara laki-laki dari istri seorang pria. Kalimbubu ini disebut sebagai Dibata ni idah. Tuhan yang kelihatan di dunia itu adalah kalimbubu kita, bukan Tuhan yang tidak kelihatan, yang ada di atas. Setiap orang itu harus hormat kepada kalimbubunya, karena kalimbubu memberikan bantuan dan pelayanan sebaik mungkin kepada kalimbubu. Dan menurut perkataan kalimbubu, meski di sisi lain juga bisa menasehati. Meski di sisi lain juga bisa menasehati dengan penuh rasa hormat. Jadi kalimbubu di tengah-tengah hidupan kalak Karo, itulah kalimbubu yang dihormati. Setiap upacara adat Karo, mesti kalimbubu dulu yang diutamakan untuk diladeni. Kita tidak bisa memberikan sesuatu kepada yang lain kalau belum kita menghormati kalimbubu. Itulah pentingnya kalimbubu di tanah Karo. Jadi metami man anak beru katanya itu, kata metami ini secara harafiah berarti memanjakan sebenarnya. Biasanya kata ini dipakai pada orang tua yang memperlakukan anak-anaknya dengan sangat baik. Atau juga akan seseorang yang suka memberi kepada orang lain. Selalu, setahu saya, kata metami berkaitan dengan tindakan yang suka memberi, memberi perhatian, dan memberi sesuatu kepada orang lain. Jadi kalau kita metami, biasanya kita juga dihamati begitu. Tapi kalau kita tidak pernah metami, man anak tapi dalam metami, kuakap anak e pe pagi nggege ngidungna. Kita harus metami, berarti menyayangilah. Itu yang penting sebenarnya. Leluhur kita juga memberi tugas metami kepada anak beru. Mungkin disebabkan oleh beberapa faktor. Satu, karena kalimbubu yang mempunyai tanah dan kekayaan, sedangkan anak beru adalah pendatang ke kampung kalimbubu. Supaya anak beru itu menyayangi anak wanita yang mereka kasihi. Ketiga juga, supaya anak beru kuat untuk menjadi penolong atau pembela, penopang dalam keluarga kalimbubunya. Jadi anak beru memang sudah ditugaskan memang itu sebagai membantu semua pekerjaan hajatan kalimbubunya. Kalau kalimbubunya tidak punya anak beru, sebenarnya susah untuk melakukan satu hajat di tengah-tengah keluarga. Maka orang nggeluh, japa pe kita ringan, sidaramilah si apai kin si pantas menjadi anak beru, apai teman seninanta, apai kalimbubunta. Adi si telu e enggo lit, e maka kita la biar-biaren nggeluh i japa pe kita ringan. Sekarang sampai kita untuk ertutur. Ertutur juga ada hubungan kekeluargaan antara kalak Karo yang terjadi berdasarkan tiga kemungkinan. Hubungan darah, yaitu hubungan kekeluargaan dalam satu terombo atau silsilah keluarga. Itu hubungan darah. Jadi ada hubungan perkawinan. Hubungan perkawinan yaitu hubungan kekeluargaan setelah adanya perkawinan antar merga. Itu hubungan kekeluargaan, tadi hubungan darah, hubungan perkawinan, terus ada lagi hubungan kekeluargaan yang diperoleh melalui ertutur, sioraten. Jadi kalau orang Karo, kalau dia belum bertutur, kalau dia hanya baru bertemu sekali, dia tidak akan tahu memanggil panggilan apa terhadap orang itu. Kalau dia orang tua, panggil Pak, Pak, bage saja ngenca. Adi diberu ia ntah pernah nen, Bi, Bi, pacing labo bibina. Karena belum ada kontak ertutur antara orang itu. Tapi kalau sudah nanti terjadi pertuturan, sioraten, e maka enggo kari sieteh ganjang teruhna, erbibi, erbengkila, ermama, ermami, erbapa, ernande, ersenina, erturang, bage kari ia. E maka perlu sioraten, ertutur adi kalak Karo. Ola kari seorang pemuda ketemu pemudi si diberu, dilaki jumpa diberu, ya, la ia sioraten, enggo singenan. Seh paksa atena njabuken bana, la banci, kerna sada mergana, sada ras beruna. La lit denga terjadi, memang sudah pernah ada, tapi itu tabu kalau orang Karo erjabu sada merga. Dipantangkan sebenarnya. Kalau di kampung dulu dibilang disunggalken nina bage. Lang lu teh jape sunggal itu udah disunggalkan. Diasingkan, begitulah kira-kira. Adi erjabu sada merga, sada merga. Tidak boleh. Gundari kita ku merga si lima. Merga si lima enda lit merga Karo-Karo, lit merga Ring, lit merga Perangin-angin. Lima merga. Dari setiap merga ini juga ada sub. Jadi kalau Karo-Karo ini mungkin anak-anak kami Permata masih belum bisa mengetahui berapa sih. Tan la katehndu merga-merga siapa. Buku kami ada sampai 20 cabang Karo-Karo. Di sini sudah ada semua, dengan dari mana asal kutanya juga ada. Tapi kalau nanti saya utarakan satu-satu, la keri dung-dung. Kita lanjutkan dulu. Ginting juga begitu. Jadi ada Karo-Karo, ada Ginting, ada juga Siwah sada Ginting. Padahal bukan Siwah, 16. Memang Siwah sada Ginting itu sembilan itu satu keterkaitan, dan yang lain itu Ginting yang lain. Ada sampai 16 marga Ginting. Tarigan itu ada 13 sub. Ada Tarigan Bondang, Tarigan Gana-Gana, Tarigan Gerneng, Tarigan Gersang, Jampang, Tarigan Pekan, banyak. Jadi ada Tarigan Silangit, Tarigan Sibero, Tarigan Tegar, Tegar. Jadi tidak usah saya sebutkan semua. Dan ada juga semboyan-semboyan mereka yang sebenarnya. Tidak usah saya baca. Sembiring juga punya 19 cabang. Nah, Sembiring 19. Kalau kam tidak pernah bertutur sama-sama Sembiring, memang Sembiring lit si buaten. Tapi tidak semua Sembiring bisa ngempoi atur jabu Sembiring. Terutama Sembiring Kembaren itu tidak boleh kawin dengan marga Sembiring yang lain. Kalau Milala mungkin bisa dengan yang lain gitu. Marga Sembiring ini terbagi di dalam dua kelompok. Yang pertama adalah Sembiring si mantangken biang, yaitu kelompok yang memantangkan memakan daging rubia-rubia itu anjing. E la banci panna. Tapi adi Sembiring si deban, Sembiring Kaloko, Sembiring Kembaren, Sembiring si dilaki ras si debanna, e banci. Maka si mantangken biang e situhuna biasana Sembiring Milala. Perangin-angin ini ada juga terdiri 18 cabang. 18 cabang Perangin-angin. Ada Bangun, ada Benjerang, Kacinambun, Keliat, Laksa, Mano, Namuaji, Penggarun, Perbesi, Pencawan, Kutambaru, Pinem, begitu juga Sebayang. Jadi ada 12 cabang marga Perangin-angin. Di sini semua Perangin-angin ini juga dibuatkan asal kutana. Jadi la pedah kubacaken, mungkin kam sendiri pe si marga Perangin-angin asal usulndu pe enggo metehndu ja nari. Jadi, sekarang kita sampai kepada identitas garis keturunan merga dan beru. Nama keluarga yang diwarisi dari marga ayah. Karena itu, untuk anak-anak laki-laki disebut merga. Dan anak perempuan disebut beru, karena dia anak diberu. Bagi anak laki-laki, merga itu akan diwariskan secara turun-temurun. E maka setuhuna min, ya, secara keinginan orang Karo, i bas jabu e lit min anak dilaki. E sura-sura, tapi Dibata nge nentukenca. Maka bagi ningku, sebab garis keturunan marga ayah itu dari bapak. Jadi, sentabi aku man bandu, mungkin anakndu si diberu kerina, ia da kam enggo kari erjabu man merga si ndeban. Jadi ia merga si babana e, beru si babana e, lanai iutamaken i bas merga si, ia ikuti merga dilakina. Jadi adi anakta la lit si dilaki, bagi kami, bagi saya lah umpamanya. Anak saya tidak ada laki-laki, anak saya perempuan semua, hilang keturunan merga saya. Jadi tidak ada kelanjutan lagi. E maka tempa-tempa kalak Karo merincuh kal min ia lit pupusna si dilaki. Guna meneruskan, ya, kai kena gelar, meneruskan garis keturunan. Sebab penting kal setuhuna min, tapi ya Tuhan berkehendak anak diberu e pe sering ras anak dilaki. Sebab kele pe anak nge, hanya la ikut mengikuti garis keturunan empam bapaknya. Ya, jadi enda kari banci siterusken, lit bere-bere itu nama pam dari ibunya, lit binuang itu dari nenek bapaknya, perkempun, perkempun itu adalah dari keturunan mama. Dan seterusnya, karena waktuna memang la bias, ya, si barena lebe kuturiken masalah budaya kalak Karo. Maka kuserahken kami man bandu, nakku. Oke, tepuk tangan dulu untuk pembicara kita hari ini. Sungguh luar biasa luas ternyata budaya Karo ya, teman-teman. Kami ada bahkan yang aku nggak tahu sama sekali diucapkan tadi, terbelas tadi di materi kita. Jadi, untuk teman-teman yang mungkin penasaran, yang ada pertanyaan, ya, untuk saat ini boleh ditanyakan, teman-teman. Kira-kira ada yang mau bertanya? Jangan takut-takut, jangan malu-malu, kesempatan nggak ada dua kali ya. Kira-kira ada yang mau bertanya? Selagi bisa saya jawab, kita jawab. Kalau la terjawab, kita cari nanti sumbernya. Sama-sama belajar ya, Pak, ya. Ada yang mau bertanya tentang apa pun boleh seputar budaya kita. Gitu kan, Pak? Ya. Oke, di sini ada teman kita yang mau bertanya. Boleh perkenalan diri dulu? Terima kasih untuk kesempatannya. Pertandaken, gelarku Friska Beru Sebayang. Jadi aku mau nanya ke Bapak. Jadi gini, Pak, kan tadi Bapak jelaskan tuh, setiap marga kita ada lima dan mempunyai beberapa cabang. Nah, Di sini aku mau nanya, Pak, kalau di daerah kami, Singalor Lau, katanya Perangin-angin itu bisa simuaten dengan cabangnya, contohnya dengan Sebayang gitu. Itu sementara kalau di luar dari Singalor Lau tidak diakui gitu. Itu gimana kalau boleh tahu, kalau Bapak tahu gimana kemarin sejarahnya, kenapa cuma di Singalor Lau itu diakui dan di luar dari Singalor Lau tidak diakui, sementara kita masih di wilayah Tanah Karo gitu, Pak. Terima kasih. Apakah ditampung atau dilanjutkan pertanyaannya atau langsung dijawab, Pak? Langsung saja dijawab, Nak. Langsung dijawab. Jadi, Singalor Lau banci erjabu Perangin-angin ras Sebayang, begitu maksudna, begitu. Jadi kalau dilihat itu tidak semua tempat memang bisa. Si banci sibuaten biasanya Sembiring. Tapi Perangin-angin sebenarnya jarang itu terjadi. Nah, itu makanya kadang-kadang saya berbicara, berbincang-bincang dengan teman yang marga Sebayang, ya memang mereka itu menganggap mereka lain dari Perangin-angin yang lain. Makanya bagi kata ndai, banci sibuaten. Pada dasarnya sebenarnya tidak. Mungkin hanya daerah-daerah tertentu itu diperbolehkan. Jadi tergantung wilayahnya, tergantung orangnya. Sanga labo, adi menurut aturan, labo banci sibuaten, bage me si kueteh. Enda ngenca banci si kujawab bas kam. Oke, apakah sudah menjawab, Kak Priska? Oke, yang lain mungkin? Shalom, mejuah-juah man banta kerina, petandaken aku Agustina Beru Ginting. Janah aku pe nungkun tekum, Pak, mungkin dalam bahasa Indonesia, berbicara tentang kekristenan dan budaya di zaman sekarang. Mungkin ini masih di daerahku, di Kabanjahe. Dominan masyarakat Karo itu beragama Kristen. Dan di daerahku maupun di Kuta Mama, itu masih sering terdengar cakap seperti ini, "Ku gereja pe ia babana beguna." Jadi, sesuai dengan tema kita, erpaguna kiniteken arah budaya si lit i tengah-tengahta maupun i tengah zaman modern enda, gua nge tanggapen Bapak kerina gelah banci aloken kami, ngaloken cakap si bagena, "Ku gereja pe ia babana beguna," janah lit denga kalak Kristen e, reh denga ia ku kuburen, berena isapna, berena nakanna bage. Jadi, siapa nge si pas bage, banci kin erdua-dua ntah harus, ntah gua bage ia, Pak. Bujur. Oke. Bujur. Sungguh menarik pertanyaanndu. Jadi adi sipikirken, labo banci iduaken Dibata. Adi kita kalak erkiniteken, kita tetaplah berkeyakinan sebagai orang Kristen. Tidak ada Dibata si deban selain Tuhan. Tapi di dalam kenyataan yang terjadi di kampung-kampung, kadang-kadang itu bisa. Enggo ka ia erkiniteken, tapi ercibal belo. Enggo ka ia erkiniteken, tapi namaken isap ka ku ingan pusara orang yang dituakan. Bage maka ibaba ka maun-maun pangan. Ibereken ka i kuburen pangan. Tapi labo setuhuna min secara agama memang itu salah. Tapi adi bagi ka budayana, labo ka banci silarang. Lit denga kin ia erkiniteken. Mungkin kam bisa tahu juga, kalau di rumah orang tua kita yang dulu, adi kin motong manuk ia, lit ka cibal-cibalan man bereken di atas lemari, man leluhur yang sudah pergi. Engkai maka bage ningen? Bage denga kinitekenna. Jadi keyakinan terhadap Tuhan itu belum begitu ya melekat sekali. Tapi adi kita, mungkin anak-anakna lanai bage. Labo pernah ndauh. Orang tuaku pun di kampung dulu begitu. Banna usur cibal-cibalen, man ise nande, man nini bulangmu ni. Lanai je kambing manca. Jadi kadang-kadang itulah, kadang kita tidak percaya, kita bilang kalau kita bantah juga bisa juga menjadi konflik. Merawa ka ia, merawa ka kita, dah kan kita sudah ikut Kristen, kita arahkan, kita berikan pengertian. Labo e sembah-sembah, sembahlah Dibata Tuhanta, eng si mbereken kegeluhenta. Ula sisembah pajuh-pajuhen. Adi beluh kita memberikan pengarahan, la ka kitik ukurna, mungkin surut ia i bas sembah-sembah. Em fungsina kita, adi enggo kita ikuti kata Dibata. Enam perlu itegaskan man orang tuanta, bujur. Wah, sudah menjawab? Ya, mungkin dari pertanyaan terakhir. Oke. Ini merupakan pertanyaan terakhir dari sesi ini, dan mungkin ada pertanyaan lain boleh ditanya di luar ini. Terima kasih. Pertandaken, gelarku Twelvi Pratin Beru Sinuraya, bebere Singarimbun, kempu Iting, apa lagi? Udah, gini Kila, saya mau nanya. Kebetulan saya menikah dengan orang NTT yang diberi marga Tarigan Sibero, yang orang tuanya adalah Kila sendiri. Jadi pertanyaannya gini Kila, kenapa waktu itu, waktu saya diadati dengan suami saya, kenapa hanya suami saya yang diberi marga, tetapi kenapa tidak dengan orang tuanya juga? Karena kan kalau dipikir-pikir kan, bisa juga nanti adiknya menikah dengan orang Karo diberi marga mungkin Ginting. Jadi kan dalam satu keluarga itu bermacam-macam marganya Kila. Itu bagaimana dan kenapa? Terima kasih. Terima kasih untuk permen kami. Jadi, kebetulan suami permen saya ini dikasih marga Tarigan Sibero. Pada saat itu saya dibuatkan, diangkat menjadi orang tuanya. Jadi kalau seharusnya, nah, karena ada yang orang tua yang bukan orang Karo, dia tidak menginginkan ada merganya. Jadi yang kawin sama orang Karo itulah yang kita buat marganya. Kalau seharusnya dia tuh harus ikut marga anaknya. Spontan. Ada keluarga kita yang di Wonosari, Andi Purba. Itu mertuanya itu sudah jadi orang kalak Karo, jadi Tarigan. Ada juga yang di situ marganya tidak ada di orang Jawa, tapi istrinya beru Tarigan karena bere-bere kami ini si anak turang kami nande Epa, apa namanya itu, lupa kurang empat gelarna. Itu kawin sama orang Jawa. Tapi bapaknya sama anaknya memang langsung diangkat jadi marga Tarigan. Terus bapak itu sampai sekarang juga dia mau mengikuti marga Tarigan. Hanya kadang-kadang kita lupa mengundang dia di dalam acara kita. La usur si inget enggo kepeken lit siangkat kalak si deban jadi kade-kadenta. Itulah yang paling susah kadang-kadang. Kalau kita sudah mengangkat itu sebagai saudara kita, kade-kadeta, sada merganta, asal ada acara, kalau dia Tarigan, ada acara Tarigan, dia itu harus ikut sebagai marga Tarigan, supaya dia juga tidak canggung hidup di keluarga Karo. Tapi memang ada juga diangkat jadi marga tertentu, hanya sebatas dia kawin. Setelah itu tidak lagi. Itu sebenarnya tidak boleh. Sekali diangkat menjadi marga itu, dia selamanya harus menjunjung tinggi marganya. Itu seharusnya. Endam. Oke, apakah sudah menjawab, Bi? Oke, bujur. Kami serahkan untuk moderator kembali untuk menutup seminar kita. Oke, terima kasih untuk pertanyaannya dari audiens kita dan terima kasih untuk jawabannya, Pak. Sungguh sangat mengedukasi kita kembali ya, teman-teman, karena aku pribadi kembali kurang paham dan tidak tahu bahkan bisa seperti ini, kayak gitu, Pak. Jadi, kalau misalnya nanti ada teman-teman atau orang tua kami yang masih ada pertanyaan, boleh dihubungi kembali Bapak kita di luar tempat ini, di gereja, sering kok kita ketemu sama Bapak ini, oke? Jadi kita sudah sampai di penghujung acara kita. Terima kasih untuk pembicara kita, Bapak kita hari ini. Dan terima kasih juga untuk teman-teman semuanya yang udah hadir untuk acara seminar budaya kita. Saya mohon maaf apabila ada kesalahan kata, ucapan maupun perbuatan. Saya berterima kasih untuk semua teman-teman atas audiens, atas partisipasinya semuanya dan antusiasnya semuanya. Jangan lupa hari ini kita masih melanjutkan acara kita di acara gendang-gendang. Pasti udah nggak sabar untuk berlandek-landek bersama impal kita semuanya. Oke, sekarang saya akhiri seminar budaya kita pada hari ini. Saya kembalikan ke MC kita. Bujur. Ini, siapa? Oke, beri tepuk tangan sekali lagi yang meriah untuk pembicara dan moderator kita. Bujur atas kesempatan i bas nehken materi man Bapak kami, Pertua Emeritus, ras Kak Jessica Sion Beru Ginting. Tuhan memberkati lebih lagi ke depannya dalam pelayanan, dalam kesehatan, terkhusus dalam bergaul di budaya Karo kita. Sekarang kita masuk dalam sesi selanjutnya di acara kita. Berhubung supaya acara kita, kita nggak ngantuk gitu kan. Kita sambut, langsung saja kita sambut penampilan KKR GBKP Rungkun Yogyakarta. Beri tepuk tangan yang meriah. Beri tepuk tangan yang meriah untuk penampilan KKR GBKP Runggun Yogyakarta. Udah. Oke, terima kasih atas persembahan dari adik-adik KKR GBKP Runggun Yogyakarta. Semakin rajin sekolah minggu, Tuhan memberkati di persekolahannya. Oke, sekarang coba pegang, teman-teman dan orang tua, tadi ada cenderamata, ada kayak nomor-nomor gitu kan. Coba kita buka dulu. Jangan salah nomor. Kami undang untuk perangkat acara untuk ke depan, karena sekarang kita akan masuk ke sesi lucky draw yang pertama. Siap-siap penampilan dari Kak Evi Fani. Setelah ini merupakan panggung dari Kak Evi Fani. Langsung, limanya bawa. Di mana? Oke, ya udah, bisa kita lihat dulu nomor-nomor kita supaya kita untuk PDD apakah sudah siap untuk spin kita? Iya. Kamu. Ready, Nak? Kita nggak sistem gaur-gaur gitu. Kita sistemnya pakai spin hari ini. Oke. Apakah PDD ready untuk sesi pertama? Nggak ditampilkan? Iya. Pakai proyektor. Nampak di proyektor? Oke. Oke, jadi udah PDD ada di bawah, mungkin panitia juga tadi yang udah dapat nomor dan juga udah dapat cenderamata boleh, lima pemenang pertama di lucky draw pertama kita. Yang pertama, silakan. 131. Yang ada 131 langsung ke depan, langsung ke panggung. Beri tepuk tangan yang meriah untuk pemenang pertama kita hari ini. Hadiahnya menarik ini kan, Kak. Apa tadi, Kak Grace? Kayaknya ini, pokoknya mahal lah, Bang. Kulkas tiga pintu. Iya, iya. Dua pintu. Oke, lanjut, Kak. Yang kedua. Yuk, dilihat nomornya, teman-teman. 132. Siapa 132, guys? Kok pengurus dapat ini, Bang? Ih, supaya semakin semangat dia melayani Permata. Oh, mari Kak Ike. Oke, oke. Tepuk tangan dulu sama Kak Ike ini. Dari pagi dia sini loh, dekor dia. Ayo Kak Ike. Naik, Kak, naik, Kak. Oke Kak, lanjut yang ketiga. 39. Siapakah yang punya nomor 39? Nggak ada, masih di luar. Tiga, dua, satu. Nggak ada, langsung, Kak. Langsung, Kak. Ada? Bentar lagi, Kak. Hangus, hangus. Hangus. 70. Siapa yang nomor 70? Siapa yang nomor 70? Ayo, ayo, ayo. Jangan malu, guys, ini hadiahnya bagus sekali loh. Iya, cuman di Jogja ada ini. Iya, betul, betul. Cuman di acara seminar budaya. Nggak ada? Tiga, dua, satu. Putar lagi, Kak. Tiga orang lagi ya? Iya, tiga orang lagi. 124. 124. Siapa 124? Masih di luar semua nomornya. Angus? Ah, itu ada dari KAKR. Tepuk tangan. Ayo, ke depan. Oh, enggak KAKR. Iya, ini Bang. Ah, sorry, sorry. Kupikir tadi KAKR yang dari tadi, ayo, Kak. Ternyata Perkap, guys, salah. Lanjut. Berapa, Kak? 93. Siapa ada 93? Coba panitia, kalian nomor berapa? Aku 63 pula, Bang. Kurang ya. Kamu ada, Kak? Hangus. Yang diri itu abang itu nggak? Yang di luar nake, lihat cindera mata kalian nomor berapa? Hangus. Tiga, dua, satu. Putar, Kak. Dua lagi. Berapa? 116. Langsung putar aja, Kak, biar sambil nunggu. 116, ada? Hangus. Hangus. Nggak ada. Tiga, dua, satu. Yang ada keluarkan, Kak. Ada, siapa? Iya, iya, mari, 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 mari. Berapa, Kak? 129. 129. La lit. Oke, satu lagi, Kak. Hangus satu. Oke. Satu lagi ya. Apa, Kak? 107. Yang terakhir. 107. Hangus. Ada, ada, so, ada, abang itu. Abang itu, abang itu. Ayo, Bang. Bang, ayo. Oke, mari, Bang. Kami persilakan untuk Ketua Seminar Budaya dan GGA untuk memberikan hadiah spesial dari Seminar Budaya 2023. Kurang sini, biar nampak kita foto. Langsung ini, Bang. Langsung. Iya, PDD. Sekali foto aja nanti semua, yuk. Hah? Sekali semua aja. Sekali semua aja difoto. Oke, sesi foto. Ayo, foto dulu kita semua. Oke, tepuk tangan yang meriah untuk pemenang lucky draw sesi pertama kita. Langsung saja kita panggilkan untuk penampilan selanjutnya dari Kak Evi Fani dengan judul lagu Teman Si Tuhu-Tuhu. Kakakku si cantik. Shalom semuanya. Pertandaken gelarku Evi Vanita Ginting. Hari ini aku mau bawain satu lagu yang judulnya Tuhan Teman Situhtuh. Nanti kalau misalnya mau ikut nyanyi juga boleh. Beri tepuk tangan yang meriah untuk Kak Evi Fani. Puji sembahku bandu. Beri tepuk tangan yang meriah untuk Kak Evi Fani, Beru Ginting. Tuhan memberkati Kak, dari lagu pujiannya semakin rajin ke gereja ya, Kak. PA juga. Oke, sekarang sesinya untuk pengenalan pembicara walaupun udah tadi, sekaligus pemberian plakat sebagai tanda seminar budaya dari panitia, sekaligus moderator untuk kami undang untuk maju ke depan untuk perkenalan lagi sekali lagi dan pemberian cenderamata dari panitia. Waktu dan tempat kami persilahkan. Sekaligus pembagian konsumsi malam kita, sekaligus memberikan cenderamata bagi pembicara kita. Mungkin untuk PDD, untuk sertifikatnya juga boleh diserahkan bagi panitia. Terima kasih. Oke, tidak berlama-lama lagi, langsung saja untuk perkenalan diri sekali lagi untuk peserta seminar dan mungkin untuk peserta Gendang Guro-Guro Aron kita pada malam hari ini. Waktu dan tempat kami persilahkan untuk Bapak dan Kak Cium. Oke, terima kasih man kam panitia. Gundari seh ka paksana, padahal ndai enggo iperkenalken, tapi ulihi ka. Mungkin ndai piga-piga deng si lenga reh. Kupertandaken diringku, gelarku Irama, merga Sikubabat, Tarigan, Tarigan Sibero, bere-berena, bere-bere Ginting Suka, kempu perkempun Karo Purba. Nande tengah jabu, Nora, Berlianta, beru Sinuraya, bere-bere Sembiling Milala, asal kutana Tiga Singgamanik nari, adi aku Lau Baleng nari, jadi perbatasan ras Aceh. Jadi, anak ipupus tengah keluarga telu, dua dilaki, sada diberu. Ingan kami tading i Yogyakarta, di daerah Sunten, RT 07, i Jomblangan. Jadi berhadapan dengan Puldamri, jalan ku Wonosari. Ya, maka adi sempat kam, singgah kam ku rumah, meriah ukur kami ngalo-ngalo kam kerina. Enda me lebe perkenalan i bas kami nari, bujur. Oke, untuk Kak Jessica, untuk perkenalan diri sebagai moderator pada seminar ini. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina, kupetandaken gelarku, gelarku Jessica Sion Karista Beru Ginting, bebere Tarigan, kita tading i bas Kabanjahe nari, tepatna i Simpang Enam. Adi Jogja, kita i Congcat. Aku kuliah i bas UGM. Angkatan 2018. Bujur. Oke, jadi ada sedikit cenderamata dari panitia, Pak, Kak. Ini merupakan sebagai tanda bahwa Bapak dan Kakak sudah melayani di Seminar Budaya Permata GBKP Yogyakarta. Mungkin nanti dari cenderamata ini jangan kam lihat harganya gitu. Walau pe kari laga langsa, ntah pe akapndu kitiksa bage saja, enda ngasup panitia mberesa man bandu. Tuhan si masu-masu ku depanna pelayanenndu, sehat-sehat, baik Kak Ciung perkuliahannya, baik Bapak bas keluarga ras i bas pelayanan i bas GBKP Runggun Yogyakarta. Jadi enda iserahkan ketua seminar dan GGA untuk plakat bagi Bapak dulu. Untuk PDD bisa dipotong. Oke, untuk Kak Ciung, terima kasih untuk pelayanan hari ini. Oke, sekali nari foto teluna. Oke, beri tepuk tangan yang meriah untuk pemateri dan ceramah. Terima kasih, Pak. Kami persilakan untuk duduk kembali. Oke, sebelum konsumsi dibagi ratakan semua, kita masuk ke lucky draw sesi kedua. Jadi teman-teman boleh lihat lagi cenderamatanya untuk perangkat acara membawa hadiah spesial yang kedua. Untuk PDD, untuk pemutaran spinnya, kami minta waktunya juga. Lima, lucky draw aja dulu. Itu enggak, itu door prize. Oke, lima. Udah boleh kita putar, Kak. 112. Siapa yang 112? Mari, maju ke depan. Nomor 112. Hangus. Hangus. Ah, itu, itu, itu ada. Oh, gitu. Itu ada. Oke, lanjut, Kak. Mari, Bang, 112 me, Bang. Mari. 123. Nomor 123. Hangus kerina. 160 cande lucky draw, la banci hangus kerina. Ayo, 123. Hangus? Tiga. Mari. Lanjut, Kak. 101. 101. 101. Angka 101. Ayo, siapa? Ada? Tiga. Dua. Satu. Lanjut, Kak. 36. 36. Ayo, siapa? Mari, Kak. Oke. Lanjut, Kak Cecil. Nomor berapa, Kak? 77. 77. Hah? 77, 77. 77. Bukan 77, 7. 7, bukan 77, 7. Oke. Yang terakhir. 89. Yang terakhir, 89. Mari, oke. Kepada pendeta kami, kami persilakan untuk memberikan hadiah lucky draw yang kedua. Siap-siap kata sambutan dari Ketua Panitia GGA, Ketua Permata mewakili kategorial majelis dan sektor. Oke. Foto semua, Kak, udah? Gini aja. Foto bareng semua. Merapat. Oke, bujur Bang Enrico. Sekarang kami panggilkan untuk kata sambutan dari Ketua Panitia Seminar Budaya dan GGA 2023, Ketua Permata GBKP Runggun Yogyakarta, mewakili kategorial kalau ada, mewakili BPMR, dan mewakili sektor. Waktu dan tempat kami persilahkan. Oke, sambil kata sambutan mungkin dari konsumsi boleh membagikan makan malam kita. Sekaligus sebagai kata sambutan saat ini. Oke. Apa? Kategorial dari KKR, mungkin dari guru KKR, dari Moria, Mamre, Saitun, waktu dan tempat kami persilakan. Untuk Moria, mungkin pengurus Moria, untuk Mamre, pengurus Mamre mungkin, untuk KKR mungkin guru sekolah minggu, untuk Saitun mungkin juga. Mungkin dari guru KKR mewakili Kak Ica boleh? Kak Ica atau Kak Dena? Mungkin ada dari orang tua kami Saitun, Mamre, dan juga Moria. Oke, sambil menunggu yang lain mungkin yang datang, kami persilakan waktu dan tempat untuk Ketua Seminar dan Budaya. Oke, Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Sikataken bujur lebe man Dibata, alu gegeh ras kuasana kita banci reh i pulung i bas XT Square, Joje Resto Cafe. Ras aku pe ngataken bujur man bandu kerina peserta bage pe orang tua si enggo reh si ndauh-ndauh reh ku acara enda guna memeriahkan acaranta. Aku pe ngataken bujur man bandu kerina panitia, perangkat acara bage pe kam orang tua kami ras penanggung jawab kami si enggo latih-latih guna ndalanken acaranta enda. I ja, i bas seminar budaya e silakoken guna kita Permata bage pe kerina kalak Karo i bas Jogja nari, ertambah pemetehta tentang ertutur, ertambah metehta tentang budayata. Jadi, dung acarata seminar budaya, lit denga acara selanjutnya, emkap gendang guru-guru Aron. Jadi pindo kami man kam kerina, ula kita si mulih-mulih kari, sitimai si radu ras kita memeriahkan acaranta, lit denga penampilan arah Perminggun Solo, bage pe arah Permatata. Jadi, iarapken man acaranta enda seminar ras gendang guru-guru Aron, man kita kerina kalak Karo, terkhususna kalak Karo i bas Jogja, sitandan kita enggo kerina, banci kita ertutur, enca kuakap banci kukataken, bujur ras mejuah-juah man kerina. Ya, cek. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Ya, puji Tuhan, acara seminar budayata enggo dung alu mehuli ngasa gundari. Aku ngataken bujur man kam, teman-teman kami, panitia GGA, Seminar Budaya dan GGA tahun 2023, si enggo latih, si enggo mereken waktu ras tenaga guna ndalanken acaranta enda. Aku mewakili pengurus sangat berterima kasih lah gitu, sangat berterima kasih karena tanpa kalian kegiatan ini nggak bisa berjalan, tanpa perangkat acara nggak bisa berjalan, tanpa orang tua kegiatan ini nggak bisa berjalan, tanpa penyumbang ataupun sponsor ataupun teman-teman kami yang lainnya ataupun Bapak Aron, Aron yang semua yang terlibat di acara ini, tanpa kalian kegiatan ini pasti ada kurangnya gitu, pasti ada kurangnya. Jadi aku mewakili pengurus Permata sangat berterima kasih, sangat berterima kasih atas bantuannya, mulai dari awal pembentukan panitia kita ini. Mungkin setelah ini kita akan melanjutkan kegiatan GGA kita. Untuk kam, teman-teman kami, mungkin udah bisa kam iah-iahkan teman-teman kita biar datang ke tempat ini, karena GGA kita sebentar lagi akan dimulai. Jadi kami berharap kita ramaikan GGA kita ini dan kita ajak teman-teman kita yang lain. Jangan kita langsung pulang, kita nikmati acara kita ini sampai waktunya nanti. Mungkin itu dari aku, bujur. Iya, pertama, lebe kam kerina orang tua kami, si nihamati kami, si enggo banci hadir i bas seminar budaya ras gendang guru-guru Aron. Kami sungguh sangat bersyukur atas kehadiran kam orang tua kami kerina, sebab tek kami alu kehadirenndu ras sharing si enggo iberekenndu, nambahi pemeteh man kami kerina si nguda tentang budaya Karo. Bage ka pe man kam kerina kekelengen kami, perpulungen kami, si enggo hadir bas ingan enda, baik Moria, Mamre, bage pe Perminggun Solo, terlebih-lebih kerina anak-anak kami Permata, KKR, luar biasa, kami sungguh sangat bersyukur i bas kesehatin kita, guna banci muat bagin i bas seminar budaya ras gendang-gendang guru-guru Aron enda. Arapken kami, bagi temanta enda, maka arah budaya banci reh gegehna kinitekenta, reh gegehna kiniersadanta. Bage pe man kam orang tua kami kerina kalak Karo i bas Yogyakarta, lit piga-piga ndai kami dah kami, kataken kami bujur man bandu, i bas dukungenndu nandangi seminar budaya ras gendang guru-guru Aron, si erbahanca kam banci hadir. Janah arapken kami pe seh kari dung acara enda, banci ka tetap radu ras kita i jenda, janah adi lit kari akapndu man embaren, embarilah kami, terlebih kari anak-anak Permata, i bas ngelakuken acara gendang-gendang guru Aron enda. Terlebih-lebih kami sungguh sangat bersyukur luar biasa man panitia. Tepuk tangan dulu buat panitia yang luar biasa. Ih, sekali nari ja tepuk tanganta. Tepuk tangan buat panitia dan pengurus Permata. 2 minggu atau sebulan yang lalu datang masih, "Gimana dana kami ya?" gitu. Lenga cukup dana dengan begitu banyak yang harus dibutuhkan. Tapi puji Tuhan, Ipantau kami, rupana enggo dung dana, cukup ya. Luar biasa, tepuk tangan buat Tuhan Yesus. Luar biasa Tuhan Yesus si nopangsa. Jadi man kam, anak-anak kami si jadi panitia, bage ka pe pengurus Permata, ini adalah kenyataan kuasa Tuhan yang menolong kita, bage nolong kam. Artinya bahwa pengalaman ini akan menjadi suatu pengalaman yang indah ketika kam pagi dalam pergumulan yang besar. Toto kami sukses kam pagi kerina, janah pengalamenndu jadi panitia ras pengurus Permata itu akan menjadi pengalaman yang luar biasa dalam membentuk mentalndu, membentuk jiwandu, keberanianndu di dalam maju. Amin pe kadang kita masih bagaimana-bagaimana, tapi Allah bisa menunjukkan kuasanya tepat pada waktunya. Jadi man banta kerina si hadir, arapken kami, kami semua mewakili BPMR, gelah banci ras kita kerina, ras KA-KA kita landek, ras teruslah sidukung panitia ras pengurus Permata Runggunta. Tuhan Yesus si masu-masu kita kerinana. Ya, bujur atas kesempatenna. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Ya, kami dari mewakili guru sekolah minggu mengatakan bujur man bandu panitia, perbahan kami, anak-anak sekolah minggu kami enggo banci nampil i bas acara GGA enda, seminar budaya enda. Meriah kal ukur kami, anak-anak sekolah minggu ras bage pe guru-guru sekolah mingguna, enggo banci kami menampilkan sada tari-tarian, yaitu tari-tarian Karo. Jadi, melala bujur ras semangat kita kerina, Tuhan si masu-masu. Bujur. Oke, bujur. Mungkin i bas kata sambutenndu bujur mewakili BPMR, Ketua GGA, Ketua Permata mewakili guru sekolah minggu. Gundari foto bersama. Kita lebe. Oke, pendeta mungkin boleh bawa doa makan kita. Oke, untuk teman-teman sudah kami persilakan duduk. Ya, enggo kerina kita dat panganta, nakanta. Di belakang juga enggo dat kerina. Ya, adi enggo lebe-lebeta pangan inementa, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. I bas seminar si enggo banci lakoken kami, i bas jam karaben ndai seh bas paksa enda. Biarlah Tuhan si masu-masusa, si erbahanca tambahlah terus pengangkan kami, kerna budaya kami erbahanca tambahlah terus keleng ate kami, nandangi budaya Karo, gelah kami banci melestariken budaya kami, budaya Karo, amin pe kami ndauh i bas tanah Karo nari. Ya Tuhan, ertoto kami man bandu. I bas paksa enda enggo ka sikap pangan inemen lebe-lebe kami. Ipasu-pasundu, jadiken e jadi geges si mbaru man daging kula kami. Sekentisik nari, iumputi kami ku bas gendang guro-guro Aron. Mari Bapa, iahken kerina anak-anakndu, kerina kalak Karo i bas Yogyakarta enda, bage pe bas sekitar Yogyakarta enda. Biarlah Tuhan kami radu ras kerina ermeriah ukur, radu ras kami landek, sebagai tanda pengataken bujur kami, sebagai kami kalak Karo, segelah alu bage Tuhan tambah terus erat kami hubungen kami selaku kalak Karo tengah-tengah Yogyakarta enda. Jadilah kami kerina jadi pasu-pasu i bas tengah-tengah geluh kami kerinana. Enda me kami, Tuhan. Arah kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Bujur Pendeta. Jadi untuk teman-teman dan orang tua kami udah kami persilakan makan. Sambil itu lihat-lihat juga nomor kita sebagai undian terakhir kita pada seminar hari ini. Kami undang dari perangkat acara untuk membawa door prize dan hadiah terakhir dari Seminar Budaya tahun 2023. Mungkin nanti untuk sela-sela menuju GGA yang teman-teman yang mau menampilkan ataupun persembahan, mau bernyanyi, silahkan lapor ke panitia di persiapan menuju GGA nanti. Untuk makannya di dalam. Jadi jangan ada makan yang di luar. Kita kondisikan supaya kita tetap makan di dalam ruangan ini dan ada trash bag yang telah disediakan oleh konsumsi sebagai tempat sampah kita nanti. Oke. Oke, lucky draw terakhir tambah door prize. Mungkin perangkat acara boleh membawa hadiahnya. Supaya hadiah terakhir. Ada lima hadiah terakhir lagi draw dan dua door prize. Sambil sipan manukna sinen ka nomorta, gelah ula kita katadingen.